Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat, inmay tayo tatanga gundaway, tapno kastakat padayawan tayo ti Dios nga nang paraswa kada tayo, dawatak man ti tatakder tayo amin. Ipaay na dagiti ima tayo, tapno kastakat padayawan tayo suna, kas palakpakan tayo suna kanitag ay tayo ti ima tayo. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt you paid from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Madaydayaw nagan mo. Madaydayaw nagan mo. Kaputi kinaimbag mo. Bendisyotin bukbuk mo. Nadagitian anak mo. Nailan sa kaijay krus. Kaput ayat mo. Tapno amin na tao. Mapakawan mo. Nagungan ka jay tanong. Tapno biyag maitad mo. Kada kamatatao. Malikas ng daga. Tawakan dilawa. At sin krus na ilansa ka. Baso mapakawanda. Nataingan na tago ka. Pinpasa na abak na. O Jesus, madayaw ka. O Jesus, madayaw ka. O Jesus, madayaw ka. Bueno Dios, madaydayaw ka. Di ka na imbag mo, tibiyag, itumugal may sa kada kami. Hallelujah. Kiyaman kami, o Apo, di ka na imbag mo. Gapukan rason na, so nga da kami tatangagundaway, nga may tagtag-ay tinagan mo. Kupa mamin nga gloria, dayaw, to you alone, O Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship and bless your holy name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship and bless your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Tapko pa mamindayaw, inagtanod, itag ay miti imami, agdayaw tinagan mo, kukwa mamin kunayaw, inagtanod, itag ay miti imami, agdayaw tinagan mo, natanong ka, kan man nakabalin ka, awan itikasken ka, awan itikasken ka, natanong ka, kan man nakabalin ka, awan itikasken ka, awan
is no one like you, O God. For you alone deserve all the glory, honor, praises, O God. For you are so great in our lives, Lord. Anyaman, dagiti, nagdalanan, kan pagdaldalanan, tumugal may sakada kami. Katagyaman kami, O Diyos. Taada ka nga kanayon, magipagbag na ka, dagiti anak mo. Mangkikibin ka na kami. Suga po nang ako pamamin nga gloria, dayaw, kan panagyaman, o Apo Diyos. Agyaman kami, o Apo, iti kinapaslang mo, iti biyag, iti tumugal, may sakada kami. Numan pa ay adadagiti gundaway nga makalipat kami, nga Apo Diyos, kanayon ka nga mangpalpalagip, iti tumugal anak mo, nga ka nga mangbaybayan, si kahit iti Diyos, nga si mamatalong, si kahit iti Diyos, nga kanayon nga mga ayat kada kami, si kahit iti Diyos, nga kanayon nga mga ayat kada kami nga anak mo, katagyaman kami, o Apo, iti dayta nga panagayat mo, ti tumugal may sakada kami, agyaman kami tahan nga agbalbaliw, anyaman ti gundaway nga dan kami, whatever season of our lives that we are in, you will always be faithful, O God. You deserve the glory and honor. To you all the glory, O God. In Jesus' name, this is our prayer, our heart cry. Amen and amen. A blessed evening again to all of us nga naunong nga magitong tugin niya po Diyos. From here, iti deto'y ayan tayo, ken iti nalabit, iti naduma-dumamat nga grupo, iti naduma-dumang mga lugar nga ayanda, ket napintas, nasayat nga gasat deto'y ta adagundaway tayo nga mapabilag, iti bibiyag tayo. Dahiti paspasamak, iti ipikto ti pasamak, iti deto'y nga pandemic, ket isuti mangidurun kada tayo, nga dagiti practical nga aramiren tayo, para iti pagsayaatan ti salon at tayo, physically and spiritually, kat maaramid tayon. I tried to put it in an easier way to remember. Himbis, ti panangkabil ko. Hugas, iwas, mask, kanda jay BIS kat boosting immune system. Kat gagangay mat nga aramirin tayo iti may papan iti panag ugas iti ima kas panagdigos ngem no awan ti mangidurun nga aramiren na dumakat maliwayan tayo ket di panag-iwas tayo iti banbanag nga makaapiktar such as kadagitoy ket ay may papan ti COVID ket ay adu nga ayan ti adu nga tattao nga uray pa panag-urnong ket masapul iwasan iti panagyasideg ket urayhan ti nga measure ti 1 meter nga distansya nga gagangay ko mga umay ti panunot jay. And likewise iti boosting our physical immune system uno panakapabilag iti bagbagi tayo tapno maatipana dagiti infection manipod ka dagiti nga viruses o bakterya nga madi ket kaya na nga mangatipa it can resist the immune system makunatayo ket iti panang atipa panang lapud iti umay nga mangdadael. Likewise ada dagiti adu nga na espirituan nga banbanag nga practices nga nagbalin nga common sense kada tayo nga iti practice na uno pa nakayaramin na ket maliliwayan. Kaya't dati ti gapuna nga umay dagijay da nga panakaabak manipod ti kabusor nga ni Satanas ta kunana ket amu tayo dati baga ni Peter nga ni Satanas dakdakiwas nga agbirbirok iti alununo na. Ono dadael na. Ket aw naduma nga birbiro kuno no hanga dagiti Kristiyano. Ket anya nga klase nga Kristiyano, dagiti nakapoy gaputa iti na espirituan nga kabibiyag ket naliwayan da nga nataraunan uno haan na exercise dagiti umno nga aramiden tapno haan kumanga nalaka nga maabakan uno glupaypay gapu kadagiti paspasamok ti lubong. So this is a reminder to us. I have put this
easier way to remember, boosting our spiritual immune system. O no, in other simpler word, spiritual strengthening. Kaya again, dagiti da nga practical nga masarak tayo iti sasaot ti Apo. Number one, nga reminder lang kat namin ano kadi kan na-memorize ti tunggal maysa kadati ti bagati ni Joshua. Iti Joshua chapter 1, uray nga na ti 1 nga na ti 8 kat particularly ti verse 8 nga kuna nga lagipem ti linteg kadati Israelitas nga namati idi kat applicable tatta laglagipem dagiti linteg ta itong palmo ida tano aramidem dagitoy kat narangay ka nabaligi ka iti aming aramidem. Remember, day and night to meditate on the Word of God because by doing this, you will be successful and prosperous. Hallelujah. Dahil kat nuin sa una man kadagiti Israelite people iding anak ni Apo Dios, it is the same way in our time nga may remind kada tayo. Kaya dagiti da, again, practically maamu ti kaadwan nga may remind ti adado nga urahan ti ni-memorize the exact nga verse na ngam the points are there. Likewise, St. Paul to Timothy, iti surat na kan ni Timothy, kuna nga, study to show yourself, one who is not ashamed, rightly dividing the word of truth. Kaya tayo pa nag-aral ti sasaon ni Apo Diyos, dati ti number one, kan maysa kadagiti panang build up tayo, ti spiritual lives tayo. Oh no, this is one way we can boost our spiritual immune system so that no umay iti kabusor, o no umay iti chimputi makunati panagkapo iti bagi kat nabaligi tayo lata. Kumusta ka kalsat tayo may papanti pa nag-Bible study tayo. Personally, also in group. Dati ti maysa. How to boost or how to strengthen our spiritual lives, tapnohang nga mabakan kat Bible study. Second nga may remind ka tayo kung naka-common sense o no, dati kat mauma, kaya may papaniti arabi din tatatanga prayer. Naibaga namot ni San Pablo iti anak na iti uno namati iti Philippians chapter 4 verse 6. Iti Philippians chapter 4 verse 6. Kuna na nga, in all your prayers, ask God for what you need, always asking Him with a thankful heart. Kadagiti amin nga panagkararagyo, hang kayo nga maupay nuhaan nga maipay, dumawat kayo lagi di, kani Apo Dios, nga tapno ipay na, dagiti kasapulan nyo. Naglawag dito yung para kadagiti anak na kada tayo. Nadumangay kat umay gamin nila panagsadot ka po, taadaan dagiti kasapulan, kaya't iti panakitungtung no panagyaman kani Apo Dios, si pananglakam kadagiti dakat maliliwayan. This is prayer. So Bible study, secondly is prayer, and thirdly, that is a reminder in boosting our spiritual immune system kat may papan iti panang amiris iti sasao ti Apo or meditating on the Word of God. If we memorize, or natin i-memorize, kadagito'y adot excuses tayo, nga logical mat no matatangan ti tao kat medyo ngam, ada dagiti na-memorize tayo di younger tayo pailaang iso ti iriring ti Holy Spirit kadagitoy. No ada masapul ada ti pick upon tayo, ada sarakan tayo nga bala nga pang atipa o pang laban iti trabaho ti kabusol makumaban tayo nga in Jesus name. The Bible says, I am a child of God. Maban nga kuna tayo no amutay ti scripture. So I am pointing out about the scripture memory or memorizing the scripture in meditating on it. Nga daytoy kat iso iti panang pabilig tayo ti spiritual lives tayo ngay nga nakaradkad nga kanayon kat umay iti spiritual sickness o no inflection de panakay palasiit iti panangabak manipod iti kabusong ni Apo Dios nga ni Satanas kat haan tayo nga maabakan ta amu tayo tipik apan tayo. Makuna tayo to nga nabilbilig ni Jesus Christ nga da kanyak iti uneg ko ngam dati adda iti lubong nga dakiwas. Greater is He that is in the Christians than he that is in this world.
Mapan nga ko na tayo, tanay baga na diya nga, na-memorize tayo, mamiris tayo. Sumaganad nga, elemento iti boosting our spiritual immune system ono panang papigsa tayo tina espiritual nga kabibiyag tayo ket nga may practice ket confession kadagiti ammo tayo confession kan ni Jesus Christ kadagiti ammo tayo nga nagbasulan tayo uray nagkamalian ono nagbiddutan we need to confess kani Apo Dios no man pay in practice na duma adda dagiti katatao tayo da duma ngay nga narigat na nga naligat nga agbaaw no napasaktan no adda ti pampanunutan na kasi marigatan nga agbaaw ket agpakumbaba nga dagos nga i-confess natin naramid na until umay ti time ngem umay ti time nga no maamiris ket ibaga na iti Psalm chapter 32 verse 5. Kunana ni David, "Then I confessed my sins to you. I did not conceal my wrongdoings. I decided to confess them to you, and you forgave all my sins." Ni David, natanok, nangato, ari, nabaknang, ngam in mighty panagpakumbaba na nga panangi confess, panangi paduyakyak, iti nagbasula na, kat dayjay na nayunan, iti bilag na, iti spiritual life na, iti kababagi na, kat nadano na iti maximum nga nakapapnakan iti biyag na, sakbay nga din manon iti panakaipulang na. No one who is guilty, or no one who has a guilty conscience, because of unconfessed sin, can be spiritually healthy. Awan day ti may isang namati nga ada may lumlumeng na ngay nga aramid na panunot na isawang na nga nagbasulan ko talaga nga patangkano na ti puso na awan ti rumangay nga Kristiyano kat umay ti panakaabak kadag ito'y maadal tayo kada Paul kan ni nalalatak dito'y nga naiulit-ulit confession of sin o panangiduyakyak kani Apo Dios uray pa iti relationship tayo horizontally pakawanan daka dati nalaka nga mangibaga no nagbidot adamot di mabaybayag uray mabaybayag no nagtatrabaho ti Holy Spirit umay nga umay dayay pakadagsuna na ket kasayaatan iti panaka-confess ken ni Apo Dios ken uray pay no tao ti nagbasulan. Fifthly nga pangpabilag tayo ti espirituan tayo nga reminder ken emphasis tapno maararamid nga no mararamid da agtuloy nga mararamid is our worship in church attendance. Mangipanpanuknuk iti midweek prayer service tayo iti attendance mamimiss nga ta o no masapol ikan ti adu nga part iti amin nga membro iasa-asign ta no ada ti 20 sigurado nga umayda daduma ket awan di initiative awan ti panakay-practice sa numon pa amuda yay. Hebrews 10:25 always tells us, let us not forget the assembling of ourselves as others are doing. But let us remind others, especially, the Lord's coming is near. Nagaduti sign, no hanga umay ni Jesus Christ nga dagos, dati bagiti mapan nga dagos. Kaya't sakbay nga dumanon kumaday chay, kaya't iti panang padayaw, iti namaraswa, because we are created and destined to worship God. Ti tao na paraswa nga naipanggap nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. So dahito iti nagbasulan ti tao nga managdaydayaw ti daan nga tulag nga sa balit nagdaydayawan dakat kuna ni Apo Dios nga managimunak nga Dios siya lang ti dayawon nyo. So iti panang pabilag tayo, kanagtultuloy nga si kikirad na baknang nga na espirituan, panagdaydayaw, ragsak nga panagsabat ka ni Apo Dios kat saan kumanga maliwayan. May practice da ko mga dagitoy nga agtultuloy
Mas more so, nga naka-schedule. And then, iti sa mga nga makita tayo dito kat nga pang pabilag. Nga I was thinking also of myself. Kat servisyo, panag-serve. Iti panag-serve, naibasar, iti naduma-duma, nga abilidad, nga intud ni Apo Dios kada tayo. Ada ti panag-serve, babang kaditi tao nga diti makasapor ka ipapaayan da. Ada ti panag-serve, may papan iti worship service nga ada diti remind. Ada ti panag-serve nga maiwaragawag sa ni Apo Dios as we are now doing today. In 1 Peter chapter 4, I am talking about 1 Peter chapter 4 verses 10 to 11. Nga kunaan na, tunggal may sa nga paimaan itinaduma-duma nga sagot manipod kani Apo Dios. Ket osaruna ko marato nga serbiti na duma. Tadaytoy nga kabailan na nga ag-serve uno mangipaay iti serbisyo ket nagapo kini Apo Dios no mga kasaba o no mga warwaragaw sa oti Apo babaan ti preaching uno teaching uno singing or Bible study, aramidin ako madating si bibilag with all his abilities. Dati tinibaga na kat nalapit na tayo always in the front line kat ragsakan tayo dito. We are different, but in my case, talagang this is the passion that the Lord has given me. To share the Word of God, whatever nga, iti abilidad nga kayak sa sinuman, sa dinuman, as given the opportunity. Kat, kunana iti nangibagaan, iti agnagan iti pastor, adati agnagan ti Pastor David Jeremiah, siguro adati nang nakadengdeng dumatoy, ije Amerika, iti may sa kanong church nga tinagan na kat Shadow Mountain Community Church, iti El Cajon, California. Kuna nakat adda dagiti adu nga makaamot sa uni Apo Dios. Makaamumot iti panag-exercise, panangipadas, panangipakat nga aramidin dangam they are not doing it. They are just consuming it by themselves. So nga, 1/3 of Americans are now obese and another 1/3 is overweight. Physically, That means 2/3 of Americans, despite knowing better, are living unhealthy lifestyles. Apagkatlo kanu ti population ti Amerika ngay kat adu ti amuda nalalaing da. Ngem handa nga i-apply ti bagbagi da iso nga mga nakatugaw kat dadadakkel da nga nalulukmeg da. Obis ti jehang nga makagaraw ta gapo iti lukmeg na. Kung masadutan nga garaw gapo ta unhealthy numan pa'y nalukmeg. Now, spiritually, iti naidestinuan tayo nga nakaparaswaan kat naipayan iti abilidad nga ag-serve iti naduma-duma nga area. So nga, service is an exercise. Service, strengthening our spiritual life through serving. And then, iti Proverbs 22:25 to 24 to 25, ikot ko lang may palagip dito may papan iti relationships kada iti haan nga namati. Verse 24 in Proverbs 22, don't make friends with people who are hot-tempered. Kita niyo kadi Bibliayo dito Ang kang makibarkada ti hot-tempered nga tao kunana, apayaya. Verse 25, you might learn their habits and not be able to change. Baka maadal mo kat iso ti aramidem amon to mabalbaliwan. Now, relationships, ano ti bagbagana dito Ti wisdom na kat we have to avoid unnecessary contact with carriers of contagious diseases. No, kuma di ngay physical. Di han nga makikontak ka dagiti ada sakit na with wisdom. Of course, ang open nga hanga nasalakniban, tadilakat maarisan. Spiritually speaking,
Adda dagiti naunget nga tattao, nalakada nga mangiduldulin ti sakit tinakem, manang atipada kadet susuro ni Apo Dios no dalawam idaket agunget da, manag-apal, manag-imon, no barka dadumpay, no barkadaem dati nga pakikadwaan ta iso nga roti amammom kabarkadam, kunanakat hanganayon siriban data. So relationship wise, ket awa magkidi kada tayo nga matataengan kasapulan nga makibarkada tapno ma-influensyaan tayo. Ngano nakapoy ket di aramidin na ket so aramidin na. Dayo ti may bagbagana. Ada iti dati tatanga very popular nga mararamid and be open nga mararamid. Ada dagiti agbabarkada nga kasladala nga aglalangay-langay nga iti yuk dangay ket panay green, kunada nga green adom pa dati green the blue. Romar ket adom meten ti kasjay na, ti yuk na. Di barkada di ket nalinis kay surana idi kabarkana dagijay da nga agmamama rinwar magkat parparihumot nga nakuluran tingipon na. Kahit na nga ibaga, sa sino man ti barkadaan, ada nga da influensya na no nakapoy iti bilig na kini Apo Dios. Ngam we are strengthened spiritually na tayon ti agbalin nga ima ngiwat iti Apo to influence dagiti nakaibonan tayo. So, relationship ti bagbagan nato ni Solomon, again, that is in Proverbs 22:24 to 25. And then, iti, may sa dito in Proverbs chapter 3 matlaang amo tayo iti lifestyle, at dagiti dida kayat nga madalaw, kat kunana ni Solomon nga, agtalok ka iti Apo iti amin nga pusom, iti amin nga aramid mo, uno aramidem, laglagipom ti Apo, kat isuro da ka, iti aramidem. There are those nga, of course, I was once, and I was at that time, nga didak kayat nga maisursuruan. Kaputa ti pagarupok, amok na di banag, ngam dinamteng na di chimpo nga di nga ignorance ti lifestyle nang isurong matlaeng nga salming mo ti kakadwam ti i-point out da di pagkamalyam, i-point out damot di pagpigsam. Kat as we humbly in our spiritual eyes are open, silulukat ti panuno tayo nga mangawat kadagijay da nga talaga nga nagkurangan tayo. Awan na day lifestyle nga ni day philosophy na ti ngayon ang kanan ngayon quote ni Defensor edi nga I am the captain of my soul, the master of my faith. Amok ti aramidok. Awan ti pakibiyang mo ti biyag ko da ito eh. Hindi kasyay. Ngam uray kada tayong anak ni Apo Dios adada pay ay napalabas ngam susubliti ka busor kat no asidig tayo ni Apo malagip tayo ti lifestyle nga trust in the Lord always and do not just lean on your own understanding and He will direct your path. Ket iyaman tayo. Again, reminder. Ket isuda ito iti panakapabilag. May sa kanil panakapabilag dagiti spiritual nga kabibiyag tayo. Of course, we always quote also Luke 6:38, may papanti panangted. If you give to others, you will be given a full amount in return. It will be packed down, shaken together, and spilling over into your lap. The way you treat others is the way you will be treated. Numangtad ka tinaduma, maisubliking ka, tinananay pa kan adadupay. Kung nanay tineto, that is sowing and reaping, or planting and then also harvesting, in other words. Kaya't dati ti practice nga mayugali, kanayugali, kada tayong anak ni Apo Dios. Of course, hantay yung apan umutang ti itud. Todi kat ti adda nga blessing ti Apo. Nga datayo kat mapmapnak tayo, the natural nga heart of giving kat it will return nga bumilig tayo mat because whatever we do kuna natin sa santuan nga surat agsubli kada tayo
yaman ti Apo, kada ito idang spiritual elements, iti pa nakapabilig tayo. Investing our time, our treasure. And then lastly, palagi, mutual love and respect with other Christians. Love one another warmly as Christians and be eager to show respect for one another. Romans 12:10. Panag-inayat kas anak ni Apo Dios. Sigagagar nga mangraumet iti kasasaada, panunod da. Kasjay ko iti maysa kaditi anak ni Apo Dios kunana. Mutual, panag-inayat, panag-respeto, panag-inadal. Kat daytoy this kunakon nga common sense. Ngam ti practice of it, ti panangakay practice na, kat mas pabilig tayo no may palagip kat ay wani yan naliwayak dayta. Help me Lord to do it prayerfully. So, we are part of a body wherein we have to participate and also we learn from one another. They learn from us. We are strengthened from the lives of others, and we strengthen others as children of God. So nga dati mutual, titinulong pipinabilag. Kakabsat, agyaman tayo iti, detoy maisuro na. Iti tiimpak na, iti detoy pandemic. Numan pa'y naguhuwagas tayo, iniiwasan natin din yung mga bagay-bagay at lugar na hindi karapat-dapat dahil baka maalisan tayo, and then agmask tayo pa isang ako nga himbis, de mas nga rin kat apay anati usan natin masaya, apay kuburan akot kunanamot nga haan nga airborne, daytoy nga pandemic, kat kunana ni Dr. Wong unoong dayay. Pres nga, no usaram iti mask, kat haan mo maarikap dayay agong mo, dengiwat mo, jay rupam, tadi ay imam nga naapiktaran iti virus, kat insagid mo, talaga nga delicate daytoy agong daytoy nga sumulkana. So ti usan namot dayay, wala na. Tahan nga airborne nga rod, kat dayay nga yung panangarikap. Likewise, the official, kunanay jay kat tapno kagatanda katlamok hangadakon nga kasita, nuhan mo na ugasan datay imam, isang nga ugas, baka isuti ayan na deta kat sumrek. Kat daytoy da, madaalal tayo lang nga, they are practical matters, common sense matters nga no adda ti impact na nga makapatay. Why not? We have in mapurusaran tayo maraming. How about spiritual matters? Kat daytoy kunan ng boosting our immune system o no, strengthening our bodies so that nung kaslangan na i-immunization nga umay dagijay da nga nga saksakit kat awan ti kumpatanda. Kat daytoy may bagbaga nga vaccine nga may nayon, mabalin pa siguro ito eh. So, himbis, that is hugas, iwas, mask, and then boosting immune system. Nayunan tayo, boosting our spiritual immune system. O so nga, agpapliti mind ko, anya nga tatatong malag po dito, uri bagbagak ng maliwayak. BOSIS, B-O-S-I-S. Boosting our spiritual immune system. Madi BOSIS dayay. Kat Apo, tulungan da. Tulungan da kami. Dahil ito nga palagip, tapno maaramid da. Maaramid mi. Ken maaramid da, no adati gagar tayo kasa impact iti panangayuan ti Holy Spirit, iti unholy body, tapno dito ka makat holy nga kanayon, may palpalagip ti Espiritu Santo, so that we can better glorify God and be instrument iti building up iti body of Christ and also our service to the world, because we are serving, ministering to three categories: serving God,
serving our co-believers in the world. Maridayaw ti Apo, kadayo ti nga palpalagip, badangan na tako, tapno maramid tako na ay pumigsa-pigsa. Napigsa ay kanayon, physically, spiritually. Ama nga nalangitan, salamat ti saom. Salamat Apo ti palagip, salamat Apo ti revival. Iti panunot mi, iti pamati mi, nag-ayatam, kasi bibilag kami. Talakkel ka, naindaklan ka, nga da nga nagtaong ti akin unag mi. Ngam na iti adda iti lubong. In your name, Amen. O Ama, iti da iti nga gundaway, at tuya po Diyos, nga ibkas mi iti pamadayaw, kan panagraam ken ka gapo iti kinaimbag mo kada kami. Iti da iti nga kanito, God, at iti kami Apo, nga mangikamang ken ka iti gobyerno mi. Katagyaman kami Apo Diyos, kadag iti araramidem, nga pagsayaatan iti ilimi, babaan kadag iti mangidadaulo kada kami nga officialis mi. Kat Apo, iti da iti nga rabii, ituloy mi nga ikamang ken ka iti presidente mi Apo Diyos, kas iso iti leader mi iti intiro nga ili, sa pala kadi Apo nga ipaayam iti nailangitan nga laing. Tapno Apo, kadag iti banbanag nga madesisyon na kat sika iti mangidalan, tapno iti decision na kat iti pagsayaatan iti kaaduan. Kastamot Apo Diyos nga ikamang mi dagiti amin nga advisors na, nga Apo sika iti agtignay kadakwada, tapno iti ada nga panangtulong da iti daytoy nga presidente mi, kat maidalan da nga mga ramid kadagiti pagsayaatan iti ili kas pinanggep mo. Kat Apo, umay kami nga mangitalok, iti biyagda ken ka, tapno Apo, linisam ida. Kat iti biyagda makaayayo ken ka. Kana Apo, iti tarigagay mi nga dagitoy nga officialis mi. Kat adda nga nalintag kuma iti panagbiagda. Agsipot ako nam iti saom nga, no dagiti nalintag, iti mangituray iti ili. Kat agragsak dagiti tattao. Kat dayta Apo Dios iti tartarigagayan mi nga makita iti ilimi, kas idaulo da kami kadagitoy nga officialis. Manipod iti presidente aging gana iti kababaan nga posisyon. Kat iti dayto nga gundaway, kas tamot nga lagipen mi iti dagiti senators, dagiti congressmen, dagiti Apo nga agararamid tilinteg, mga approve itilinteg. Apo sa palakadita sika iti mangidalan kadakwada, ikam ida Apo iti laing agtaod ken ka. Tapno kadagiti aramiden da, kat mayan natop kumaapo iti panggep mo, kadagiti umili iti Pilipinas. Kat Apo Dios, sikalata kuma iti mapaturay, kadagitoy Apo nga officialis mi, kan kastamot Apo nga ikamang mi, dagiti membro iti judiciary nga Apo, iti decision da kuma kadagiti kaskaso nga sangsangwenda, kat dagiti umno Apo nga haan nga naibasar iti bukod da nga rikna, no di kat objective da kuma iti panagdesisyon da. Kastamot Apo Dios nga italak miken ka dagiti amin nga governors iti probinsya Apo, dawaton mi iti panang bendisyon mo kadakwada, panangidalan mo kadakwada, tapno aramiden da iti pagrebengan da nga sika iti adda nga mapadayawan, ken dagiti aramiden da panangidaulo da iti probinsya, ket pagsayaatan iti adu nga umili nga saan laeng nga dagiti napili. Ket Apo Dios, kastamot nga ikamang mi dagiti amin nga board members, dagiti mayors, dagiti councilors, barangay captains, kan dagiti councilmen Apo, sa palakadi o God nga sika iti agturay iti biyagda. Tapno iti kastawa po, kat dagiti aramiden da, kat makaayayo ken ka. Nga Apo, ilisim ida iti espiritu iti corruption, kastamot Apo Dios nga ilisim ida kadagiti manangin bubukudan nga rikna, linisam ida Apo Dios kadagiti saan nga makaayayo ken ka.
Kat apo agyaman kami ta kadagitoy nga panawon adu dagiti maararamat nga iti saom ket maipakaamo kadakwada. Sapay la kadi apo ta dagitoy nga sasaom nga mangmangaganda. Ket adda ko ma iti pagbaliwan iti biagda kas iaplikarda dagiti nga sasaom nga mangmangagda. Katagyaman kami apo kadagiti namati nga adda iti Senado bendisyonam dagitoy tapno magtuloy nga agbalinda nga kas asin ken silaw kadagiti kakadwada kas tamot kadagiti congressmen adda dagiti namati iti dayta ket apo bendisyonam iti testimonyo da biag da apo Dios tapno agbalinda nga ulidan kadagiti kakadwada kastamot o God nga ikamang mi iti panagtultuloy iti daytoy nga gobyerno mi nga mangsango iti daytoy nga pandemya adu apo dagiti pagpoproblimaan iti gobyerno no kasano iti panang finance kadagiti dadduma apo nga maaramid nga mamati kami nga sika iti Dios nga nangikari nga iti bendisyon mo ket umay kadagiti tumangad ken ka ken kadagiti napasnek ken ka isu nga mangnamnama kami apo Dios nga kadagiti kasapulan dagiti tattao an anak mo ditoy nga ilimi ket sika iti mangsabot. So nga apo bendisyonam dagiti amin apo nga maaramat nga pagtaudan dagitoy apo nga kasapulan iti ilimi. Ket apo agyaman kami iti pangidadaulo iti presidente mi numan pay apo iti biag na isu iti maysa nga ikarkararag mi nga apo adda kuma iti encounter na ken ka. Tapno apo malinisan iti biag na ket dagiti rumwar iti ngiwat na makaayayo ken ka. So nga apo Dios agyaman kami kadagiti adu nga namati kas agmaymaysa kami nga mangkamkamang ken kuana ken ka. Ket sapay la kadi apo Dios tagtultuloy iti panangbalbaliw mo iti kababalin na ken kastamot apo kang runaan iti puso na. Katagyaman kami apo Dios tayti daytoy nga rabii ada daytoy nga gundaway apo nga nagmaymaysa kami nga nangikamang iti gobyerno mi ken ka ken kastamot apo dagiti leaders mi ket maraydayaw ka iti daytoy nga rabii gaputa amin dagitoy ket isu iti intalek mi nga dinawat iti nagan iti Ama iti Anak ken iti Espiritu Santo. Amen. Amami nga dasal di langit, salamat iti kinamanagayat mo kada kami, giyaman kami apog mo ta mamati kami nga adda ka nga mangdengdengeg kadag iti karkararag mi. Ket atoy apo nga agtuloy kami nga kumamangkin ka, kamang mi iti outreaches mi, outreaches nga napnapanan na iwarwarasan dagiti sasaom. Ikamang mi ijay butod, salamat o apo iti namati sadyay. Salamat makita mi apo iti idulur asda yaman kami iti ayat mo sika apo iti patsyen mi agpatpatuloy nga mga aywan kadakwada mangigag-guide kadakwada mangpapigsa kadakwada. Salamat met kadag iti umay nga mainaynayon mo iti Domingo. Apo adadag iti plano mi nga mapan mi Bible study into no Saturday. Kan ni Sister Lanio apo lawatan mi iti panangi laulom kada kami babaan iti Espiritu Santong tapno iti kasta iti saong kumaw apo ket malamat nga mangkonberti iti lijay nga kabsat o apo nga umay maki tabtabono o Father God iti worship iti Sunday sika apo ti agpatuloy nga agtrabaho kanyana talag iti sasao mo apo nga nanglanggan na bayat iti panagkaskasaba bayat iti preaching iti worship o apo lagiti kantangan na aramat nga nanglangag na sapay kumo o apo sa aramatom lagi jay nga makankanta nga mangtignay kanyana babaan ti Espiritu Santom uray pay lagiti dadumang nga umay adalag iti kakabsat nga umay nga umay laang makinaynayon apo dawatan mi iti agpatuloy nga panagtrabaho kali tapno iti kastali jay nga saom nga nanggaganda ket saan nga masayang no di ket agpatuloy nga agbalin nga kasbukol iti puso daw apo nga
agtubo kat agbalin la kumao Apo Dios nga nananay nga namatikin ka mataengan nga namati nga mangkita mang amiris itikin na importantem iti biagda o Apo sikati mang bendisyon mo at kalagiti luma nga panpanunutan mi nga mapan kami Bible studyan ni maydi nga paayas o Apo sika Apo ti agpatuloy kali nga agtrabahohan niya na kasla nga imposible kada kami nga Apo sika saan nga imposible ta apay o Lord nga mai-impress kadagiti panunot mi mamati kami nga adda iti ayat mo kanyana so nga tulungan la kami nga mapanmiidanon iti saom kanyana o Apo tapno iti kasta mangmati mo't kuma isuna o Father God ugray pa iti pamilya na lagi iti kakabagyan na o Apo stamat iti kakabsat ijay binanga saka Apo ti agpatpatuloy nga mang bendisyon, salamat kadagiti namati sadyay, dagiti inmununangan namati. Sika o Apo ti agpatuloy nga agtrabaho kadi iti biagda. Tapno iti kasta saan lang agpatingga iti panamati da. Ludikat agbalin lang agbiagda o Apo nga nasantuan o Apo. Agbiagda Apo nga mayan natop iti pagayatam. Kastamot dagiti kakabsat nga mapan makilenglengeg iti Bible study mang angay sadyay uno ti worship sika Apo ti agpatuloy kadi nga mangtignay kadakwada dagiti kakabsat nga damdamuan nga mapan ijay sika ti mang bendisyon kadi o Apo tapno iti kasta dagiti saom nga manggaganda kadi kat agtrabaho iti puso da matignay da Apo kat mamati lamot kin ka, awatan da ka, kasman lubot kan maning isalakan da. Aramatem lagi ti instrumento, mga mapansadyay, nga mangbingbingay kalagiti sa Sika Apo, iti mangtel, iti sirip kalakwada, nga mangbingay kali o Apo, kalagiti sasaom, tapno iti kasta, lagiti kakapsat ijay, lagiti tattao, nga aglenglengeg, sadyay, kat mamati la kumao Apo. Kuray pa'y kalagiti tattao nga saan pa'y nga namati jay. Mamati kami nga danto ti tsimpo, nga maawis danto mot, nga mamati kin ka o Apo. Salamat, sikati malayaw, gapukon babaon, itinagan ni Yesu Kristo, nanubot ko ng salakan kada kami. Amen. Manakabilin ka na bilang nga Diyos mi, yawat mi kang ka iti kakabsat mi jay Myanmar. Father, as they are having the kodita, I pray and we pray, Father God, for your protection. Kadagiti kakabsat ijay. May you give them, Father God, the wisdom how to minister and how to help. May you empower them, Father God, that even at these times, Father God, that they will shine the light of Jesus. We pray, Father God, for the government. May you raise leaders, Father God, that fear you, Father God, and may we lift them up to you, Father God. We know that you are God of gods. You are in control. You are sovereign. And you will not allow, Father God, evil to reign in that country. And we pray, Father God, for those affected by the COVID. Ama, tulungan, Father God, agiti madama nga makilablaban iti COVID. Kami isuda, Father God, iti courage. Ipakitam, Father God, iti ayat mo kadakwada. May you, Father, give them the assurance that you are with them, that you will help them overcome, Father God. May we, those Christians, Father God, and will just take grip and fight, Father God, knowing who they are in Jesus. Oh, hallelujah, that no weapon of the enemy, however it's called, COVID-19 or whatever, will prosper against us because of what Jesus has done in Calvary. And we just declare covering, Father God, upon all of us. And Father, we just declare, Father God, continuous healings to those who are protected. Father God, their emotional toughness, they will be tough, Father God, knowing that they are backed up by your love and by your power. We just declare all this, Father God, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Ama ituloy mi ay italak di biag di usaya sanda kami idua ni ay labi manyamang kami sin kalkalim ay nangagan mi karerag mi ay sikadi mang patuloy amang protector inda kami sinay ay COVID-19 virus Lord karerag mi ay sikadi mang patuloy ay mang papigsasi pamati mi dinay ay sitwasyon ay pan daldalanan mi idua ni ay season karerag mi ay it will not steal our joy. It will not steal our faith. It will not steal our trust in you, Lord. Kararag mi ay uray man no sino di mapasamak ama, anda kami no sino man di sufferings ay ma-experience mi. Kararag mi ay mas pay ay bumilag kami ang sika, mas pay ay usarom danay paspasamak ay umasidag kami ang sika ama. Manyamang kami si panakapalagip nga doon ay labi, kararag mi ay tulungam na kami ama, tapno ipapati mi ay mang salimot-mot si pamati mi and si ka Lord God. Uray din pamilya mi ama, bendisyonam na ida, tapno manusasa kami ama ay umununag di pamati na ansik hunger us more of your presence Lord, hunger us more of your words. Tapno bumilag kami ama ay manserbi ansik tansya di pagayatamot lang ama ay manusasa kami ay amin ay namati, amin ay pinarsuam ay mangidaydayaw sinagan mo ama. Bakan mon pagayatan ay manpatingga di biag mi gapo sinay ay virus no dikat pagayatam ama ay ma-overcome na ma-overcome na ay season sinay ay lubong ay wada di joy, wada di gratefulness in heart mi ta idaydayaw mi dinagan mo ama. Tuloy mo ay bendisyonan garda kami, protektaran da kami sina ay saksakitya sinada ay paspasamak ama. Sinay di kararagmi sinaga na po Jesus. Amen. Agtuloy kami apong agyaman kadagiti da nga naikararagmi kaniti gundaway nga sikapo Dios ti kinamang mi ti amin. Ituloy mi apo nga idaton iti biag ti tumunggal maysa. Oray kadagiti kakabsat mi ti daytoy nga gimong kan kadagiti kadwami nga namati. We lift them up to you. Kat iti apo nga palagip kada kami as we boost our spiritual immune system. Help us, Father God, iti daytoy nga spiritual disciplines nga insurom kada kami. Mabawon ti sasaom, ti panagkararag, iti panagmeditate, kan kastamot ti panangibiyag, kadagiti da nga nadadalmi. Nga we find our trust and confidence and our foundation in you our living God. Kat salamat apo ta inikanda kami iti gundaway nga makimemay saking kababon ti panagpamati mi kani Jesus. Kat ituloy mo apo nga ramaton ti biag ti tumunggal maysa as you would be of your service iti amin apo nga gundaway nga maibingay mi iti sasaom, maibingay mi sika, maibingay mi iti ayat mo, maipakita mi apo iti panangtulong mi kadagiti kasapulan babon iti kapabilidad nga intalok mo ti tumunggal maysa. Ituloy mi apo nga idawat nga ipaay mo iti kinagagot iti panagkararag kan kastamot ti intentional nga panagbirok mi iti panagdakkel mi iti panagpamati mi kan kastamot apo iti panakaaramat mi iti panakailawat iti pagariam. Ituloy mo garod nga bendisyonan apo iti tarigagay iti tumunggal maysa nga agpaaramat kan kastamot apo nga agserbikin ka nga sikati umuno na apo nga mapagserbian mi kan itagtagay mi kan kastamot apo dagiti kakadwami nga namati dagiti sanpe nga namati kan iti apo nga parsuam diti lubong ikararag mi nga agbalin kami nga nasayaat nga stewards iti relationship iti creation mo kan tiam amin apo nga gundaway nga maipakita mi met ng apo iti daytoy nga pagayatam babon ti parabor mo kan iti asim. Salamat apo kadagiti da nga panangdangag mo ti kararag mi kan kastamot apo nga naipasdakan mi iti sasaom nga isu apo iti pagbirukan mi ti kinatalged mi iti panakaawat mi kadagiti paspasamak kan kastamot apo dagiti da nga panagtignay ti Espiritu Santo kada kami iti agtultuloy apo nga panagkaput mi ti pamatikin ka urano nyaman ti paspasamak. Ituloy mi garud apo nga itagay dagiti kakabsat mi nga han mi nakitkita dagiti ubing dagiti senior citizen apo dagiti mas masakit nga kakadwami kat apo ipariknam agtultuloy ti presensam kan kastamot apo dagiti connection kadagiti kakadwa nga namati mabaon kadagiti nga teknolohiya nga mas usar. Kat salamat apo kat iyawat mem amin kadagitoy kingka kat pagyamanan mi ti nga oras kan nga tiyempo nga narunungan mi
Patsun mi Apo nga sikala tatagtatrabaho even through the online services kan Apo iti face to face nga mararamat. Katagyaman kami Apo tadati nga pasamak iti pandemya adda ka Apo nga mangisursuro kadagiti parsuam nga sumangad king ka kan Apo agkamang king ka iti daytoy nga tiempo. Help us then, O Lord God, to boost our spiritual immune system for your greater glory and honor. Dagito iti pagyamanan mi kan kararag mi itinagan mo Jesus. Ye vareki ka Adonai veish mereka, ye era Adonai panaveleka vekunika, yesa Adonai panaveleka veyasem leka shalom. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift his countenance upon you and give you peace as we go along with these challenging and uncertain times, just to bring greater glory and honor to your name, O Lord Jesus. Amen. Naimbag nga Rabbi iti amin kakabsat.